Мӗн сутаҫҫӗ, мӗн илеҫҫӗ? Черет тем тӑршшӗ ирех. Халь кӑшт чакрӗ-ха тееҫҫӗ. Эпир кунта ҫӗрӗпех. Чи юлашки пырса тӑтӑм. Эх, пӗлмен ҫав маларах. Телейне, сӑн-пит, ҫан-ҫурӑм илеҫ иккен суйласах. Малтан сӑн илме шутларӑм. Хӗре хитри аванрах. Пӗччен юласран хӑрарӑм. Пурнӑҫ ан пултӑр хӑрах. Аякран кӑна сӑнарӑм. Мӗн хӑтланчӗҫ, ай, турах! Пӗри ав артист пуласшӑн, кирлӗ тет хитре сӑнах. Нумай вӑхӑтах тӑмарӑм, ман хыҫа та васкасах унччен илнӗскер ҫан-ҫурӑм курӑнать ӗнтӗ ку паллах, пырса тӑчӗ те мӑнаҫлӑн хитре пӳллӗскер, анчах вӑрӑм черете курсассӑн пуҫне усрӗ ҫавӑнтах. Каҫ еннелле кун кайсассӑн, ҫынсем юлсан сайралсах, хам та сӑнсене курсассӑн ятӑм сывласа хашах. Ман ума черет ҫитсессӗн ҫукчӗ суйламалӑхах. Ҫавӑнпа та, тен, сӗнсессӗн, илтӗм шутламасӑрах. Ӳт-пӳ черетне те ҫитрӗм, кунта та пулч ҫапларах. Ҫынсенчен юлни ҫеҫ лекрӗ. Кам айӑплӑ? Эп хамах. Телее черетне ҫитсессӗн ӑнланан пуль юлташ хӑвах. Тӑснӑ, сарнӑ, пӗрнӗ, виҫнӗ, тӗрӗсленӗ аванах. Кама мӗн кирлине илнӗ, лайӑххи юлман ҫавах. Ҫынсемпе хитре пулманшӑн кулянмарӑм эп пачах. Кӗлетке те каять маншӑн. Телей пулчӗ вӑт чӑлах. Систермен никам та вӑрттӑн. Эх, пӗлмен ҫав маларах. Ҫывӑрса выртман пулӑттӑм. Телей пулнӑ хам алӑрах.